Ndavuze ngo niwakire kubaho. Haleluya! Avuga amagambo akomeye, aravuga ngo ni jewe na ntabwo ari abarozi baremye, nta nubwo ari abapfumu baremye, kandi ntibazi ibikugize. Hari ijambo nasomye rirambwira ngo nabakuye mu isi, ndabicarikana naje ahantu ho mu ijoro. Haleluya! Abantu bakuroga ntibazi ahantu wicaye, ariko Imana irazi ahantu wicaye. Haleluya! Iravuga ngo nabicarikanye naje ahantu ho mu ijoro. Haleluya! Aravuze ngo nimwakire kuririmba. Ushobora kuba umaze igihe uri kuracira indirimbo z'agahinda gusa. Hari igihe umuntu agendana agahinda, yaba mu ibarabara agatangura kwivugana. Hari igihe umumama agendana agahinda, wamuraba ukabona yuzuye amaganya. Haleluya! Ko kino gitondo ndagomba ngo akanwa kawe Imana indirimbo. Haleluya! Aravuga ngo hari ikintu Imana igiye gukora kugira ngo iguhindure igishinga ntayo. Iri jambo mushobora kutaritahura. Yaravuze ngo ibintu Imana igiye kugukorera, abantu muzohura yarabikoze, wowe uzohinduka igishinga ntayo. Haleluya! Nayo yivugira ngo ni jewe ndi Imana, nije natabaye Berize, nije natabaye runaka, nije natabaye. Haleluya, haleluya! Iravuga ngo ngiye kuguhindura igishinga ntayo. Ndasenga kino gitondo Imana ikuremera ikintu gituma abantu muzohura utazobanza kuvuga, ahubwo bazobona ibyo Imana yakoze maze bashima Imana yawe. Haleluya! Irangije iravuga ngo igiye kuguha guhumura abantu. Hari abantu bamaze igihe basinziriye mu burozi, barasinziriye iminsi yose, baba bazi kuzapfa, ariko ibintu Imana igiye kugukorera bizotuma agashashe kabava ku maso. Haleluya! Bagiye kumenya ko ari Imana ubwayo, ni Imana itabara, ni Imana iriho, ni Imana ikora, ni Imana itanga kubyara, ni Imana itanga ubuzima, ni Imana itanga. Haleluya, haleluya! Ndagomba kino gitondo umuryango wawe ubimenye, abo muvukana babimenye, aho ukorera babimenye ko ari imbaraga z'Imana. Mana ihabwa icyubahiro. Reka dusimbe kuri Yesaya 46. Yesaya 46 ku murongo wa 3 haravuga ngo nimunyumve yemwe ab'inzu ya Yakobo, mwamasigarira y'inzu ya Isirayeli mwese, abo nateruye uhereye mukivuka, nkabaheka mukiva mu nda, nzobageza no mu zabukuru ndiwe, muzorinda musesa imvi nkibaheka. Haleluya! Imbere nzobaterura mbarokore. Imana ihabwa icyubahiro. Imana yongeye kuvuga ngo niwumve. Bwira uyu muntu wicaye nange uno munsi wumve, niwumve wa mumama we, niwumve wa mupapa we, ni wowe Uhoraho azindukiye kubwira. Niwumve wa mukobwa we, ibyawe byarasibye imyaka myinshi, ariko ndagomba ngo wumve ijambo ry'Imana. Ni Imana igira ikirema kikemera. Haleluya! Iravuze ngo ntutinye. Iravuze ngo ntusubire gutinya. Niba ubana n'umurozi, guhera uyu munsi ntusubire kumutinya. Haleluya! Niba ubana n'abakuvuga, bareke bavuge, we songa mbere. Batakwemera, wowe komeza imbere, izabemeza. Niba hari abantu bavuga ngo ntibizaba, babwire ngo icyo nzi, byavuzwe na nyene ijambo, ntabwo byavuzwe na papa ngo azapfe bidasohoye, ariko byavuzwe na nyene ijambo. Haleluya! Iravuze ngo nimwumve, ni jewe nabaremye. Abantu bo muri Repentance, n'Imana yabaremye. Haleluya! Ubundi ababyeyi batubyaye ni ibikoresho Imana yitije kugira tuze gushitsa umugambi w'Imana. Haleluya! Imana ihabwa icubahiro. Nicyo gituma Bibiliya idutegeka kubaha ababyeyi bacu, ni ukubera nibyo bikoresho Imana yitije. Nshimiye Imana ko twabaye ibikoresho kugira dushitse umugambi w'Imana. Iravuze ngo ni jewe nabaremye, ndabazi mukiri uruzogi mu nda kw'abanyu. Abarozi ntibakuzi uri mu nda, ntibakuzi uri kurateranywa amagufa, ntibakuzi Imana igushyiraho amaso, ntibakuzi Imana iguha amaguru. Niyo mpamvu ibyo bakora byose ni sans effet. Haleluya, haleluya! Imana ihabwa icubahiro. Hari umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo nitugera mu ijuru, Imana izaduha amazina yacu yatwise tukiva mu ijuru. Abiteze kuzatura mu bisagara by'ahera, haleluya! Abiteze kuzaturana na Kirisito, haleluya! Aba bafise amazina abarozi batazi, aba bafise amazina ababyeyi babo batazi, aba bafise amazina yiswe n'Uhoraho. Haleluya! Iravuga ngo ni jewe nabaremye, ndabazi mukiri mu nda, ndabazi. Haleluya! Aravuga ngo ni jewe nateruye. Mana ihabwa icyubahiro. Ndagushikiriza umubyeyi yakubyaye. Iravuga ngo kandi ni jewe mpetse. Haleluya! Ni jewe mpetse. Ntabwo ari umukozi wo mu rugo yaguhetse, nta nubwo ari mama yaguhetse, kuko mama we ugapfa, ariko Imana ngo iraduhetse. Ndaguhetse ku mugongo wanje, ntacyo uzaba. Wanje ntacyo uzaba. Aravuze ngo ndabahetse. Hari akantu rero nakunze, yavuze ngo imvi zizorinda zisesa mukiri ku mugongo wanjye. Wakwije imyaka 2, mama wawe aragucutsa, kura ku mugongo. Ishuri rirakwakira, uyahejeje baragucutsa, bagukura ku mugongo. Ugenda mu kazi karahera, baragucutsa. Haleluya! Imana ikomeza kuguheka. Niyo mpamvu ufungura ataha ufise utonda, niyo mpamvu wambara ataha ugutunze, niyo mpamvu ubayeho kandi utadandaza, niyo mpamvu bakuroga ukabyuka uri muzima. Hari umugabo aguhetse, hari izindi mbaraga, hari ubundi bushobozi, hari izindi nkomezi z'Imana, hari ukundi gukora, hari présence y'Imana. Haleluya! Abo bose baragucukije. Umugabo mushobora kubana, umunsi umwe akagucutse. Umugore mwokundana, umunsi umwe akagucutse. Umwana wo mubyara, munsi akagucutsa, akagukura ku mugongo. Ariko ubu Yesu muzorinda musaza. Haleluya! Oh, haleluya! Mwiri ku mugongo w'Imana. Haleluya! Yo, turi ku mugongo w'Imana. Haleluya! Turi.